Teraz to jest prawdziwy jesienny vibe. Jeszcze tylko tak z 3 stopnie mniej i żeby lało. O! Drodzy Państwo, jak to określają fachowi meteorolodzy, no niektórzy na to mówią pogoda barowa, ale można też powiedzieć pogoda gastryczno-seksualna. Przy takiej pogodzie można tylko jeść, no, można też pić i można się spółkować. Trzeba się będzie przesiąść w większej mierze na content tworzony w domu. Wiecie, ale póki z tego domu idzie jeszcze w ogóle wyjść, to jestem przekonany, że są takie pytania egzystencjonalne, jak na przykład, gdzie podziały się pieniądze z komunii, co się stało z bursztynową komnatą. I jednym z takich pytań, nieważne czy jesteście ze Skierniewic, Kielc albo z Białegostoku, jaki jest najstarszy dom w Bytomiu? Bo jaki jest najżółciejszy dom w Bytomiu? To już widzicie. Na pewno budzicie się co rano i mówicie: Niklaus, musisz nam coś o tym powiedzieć. Toż jak mógłbym odmówić? Służę pomocą, klient nasz pan. Ale to musimy się trochę przejść. Bytom, słuchajcie, jako miasto, no już takie dorosłe, zbliżające się już za niedługo do 770 lat nadania praw miejskich. Tu tradycyjnie przypominam Krakusy. 3 lata szybciej jak Kraków. No to budowli różnych bardzo starych tutaj, gdzie by nie sięgnąć okiem, zwłaszcza w Śródmieściu, jest w pioruny. Jak spojrzycie choćby na wszystkie kamienice, jakie są tutaj wybudowane, to macie chyba, no nie wiem, czy nie najlepszy przekrój stylów architektonicznych, może w całej Europie Środkowej. Macie historyzm, macie secesję, macie eklektyzm, macie jakieś neogotyki, inne trudne słowa. Tu już nie będę się wymądrzał, bo przecież wiadomo, że się na tym nic nie znam, ale nie trzeba się jakoś ekstra znać, żeby popatrzeć na budowlę i stwierdzić, no, że ona ma dużą wartość architektoniczną. A szczególnie to jest imponująca sprawa, biorąc pod uwagę, jak bardzo boleśnie się że tak powiem, przewalił przez to miasto walec historii w 1945 roku. Oczywiście za sprawą żołnierzy radzieckich, ale chyba jeszcze gorzej potem przez następne 45 lat komuny. Okres, kiedy tutaj o tę architekturę nie dbano kompletnie nic, no bo wiadomo, nie dość, że niemieckie, to jeszcze kapitalistyczne. Także tu się liczyło tylko jak największe wydobycie węgla, że się tam waliły ludziom na głowę sufity w mieszkaniach i burzyło się całe gmachy, to już tam mniejsza z tym. Także tym bardziej trzeba docenić kunszt i umiejętności architektów, którzy te wszystkie budowle dawno temu, przy o wiele bardziej przecież prymitywnej, zacofanej technologii już dzisiaj zaprojektowali, i oczywiście doskonałych budowniczych, którzy to wszystko swoimi rękami wznieśli. Także to stoi do dziś. Także no, szacun. Proszę, udało się załapać nawet na romantyczną tęczę. Ależ się zrobiło nieludzko romantycznie. No ale miało być o najstarszym domu. To nie będzie jakaś wyjątkowo spektakularna budowla. Nie jest to żadna wielka, bogato zdobiona kamienica, ani nic w tym stylu. Bo jest to taki prosty, mały, dwukondygnacyjny domek, taka chałupka przy ulicy Webera 2. Jakbyśmy się cofnęli trochę do starych czasów, to byłoby to skrzyżowanie dwóch ulic, Greupnerstraße i Tarnowicerstraße. Prosty domek murowany z cegły, pokryty tynkiem, wybudowany, ale w drugiej połowie XVIII wieku. Gdzieś pewnie koło roku jakiegoś, nie doszedłem do dokładnej daty, ale 1770. Oryginalnie on prawdopodobnie wyglądał trochę inaczej, bo był 2 razy przebudowywany. Raz w roku 1876 przez architekta Alberta Klera. Nie wiem, czy to gość, który ma coś wspólnego z tymi meblami, Kler. Może. I w latach 1910-11 przez Karla von Kozlowskiego i Józefa Koźlika. Bardzo swojskie tutejsze nazwiska, nie? No a wyczytać można, że właścicielami albo mieszkającymi tam ludźmi byli m.in. pan Heinze, Szafranek, może jakaś rodzina od tego zacnego księdza Szafranka, kupiec Józef Hahn, Artur Hoppe, handlarz mąką Józef Weiss. No a dzisiaj na dole w parterze znajduje się tam fajna herbaciarnia, a wyżej są lokale mieszkalne. Taka mała, normalna, chałupecka, którą dziennie mija setki, jak nie tysiące ludzi, a któż by się spodziewał, że to będzie najstarszy dom miejski w Bytomiu z XVIII wieku. Wy wiecie, jak to było dawno, XVIII wiek? Ludzie wtedy nie mieli jeszcze prądu. Mało tego, TikToka wtedy nie było. Okropne czasy, nie? Gdyby kiedyś wynaleziono wehikuł czasu i dano się możliwość cofnąć, tak powiedzmy, na jakiś jeden dzień, to mi się do takiego Bytomia, chociaż raczej takiego XIX-wiecznego, kiedy tutaj budowano cały przemysł, chętnie bym się przeniósł. Ale nie odwiedziłbym swojej chałupy, bo
Jeszcze jej nie było wtedy. Napiszcie proszę w ogóle w komentarzu, skąd jesteście, bo bardzo mnie ciekawi, czy tego typu filmy oglądają tylko ludzie tu stąd stricte, którzy się interesują historią swojego miasta, czy ludzie gdzieś tutaj z okolicy Górnego Śląska, czy w ogóle szerzej ze Śląska, czy może ludzie kompletnie ze Śląskiem niezwiązani. Są takie kanały na YouTube, jeden nazywa się chyba Opowiadam Historię, gdzie pan opowiada o Warszawie, o starej Warszawie, o zabytkach, o budowlach, które tam były, a już ich nie ma. I pomimo, że ja w ogóle nie jestem w żaden sposób związany z Warszawą, nawet powiem szczerze, za bardzo tego miasta, przynajmniej w obecnym stanie, nie lubię. To opowiada w taki fajny sposób i tak przybliża te ciekawostki, a jako, że ja się trochę tak architekturą, powiedzmy, zabytkami i tak dalej interesuję, to super się to ogląda. Dejcie mi sam na dole jakiś sygnał. Skąd żeście są? Obiecuję, że nie będę nikogo prześladował na tle etnicznym, nawet jeśli byłby zza rzeki. Może ino trochę. Nie, no nie wyda. Dziękuję za uwagę. Krótko, trzeba się zbierać do domu, bo jak widzicie, ten fantastyczny jesienny klimat sprawia, że aż dupa mięknie. Jeżeli film Wam się podobał, tradycyjnie zachęcam do zostawienia jakiejś noty w postaci kciuka skierowanego wertykalnie w górę i zaś coś tam nagram za niedługo, jakieś coś tam będzie. Czym się ramy, to się nie zejść z tego. Do zobaczenia.